сышьҭоуп, сыздырам гьамас иамоу, исыцны ианцо, аԥшала сажәа иалоу, са сгәыӷра сгәарҭеит, иҵәахны уаҟа исымоу, аԥшала саца, исамҳәар бабу иалоу. Зегь бзиа еицырбахьоу, угәаҵаҿы инеиуа ашәақәа рыла итәын афилармониа аҩныҵҟа. Иқәгылон ҳтәыла аҩныҵҟа иҟоу арҿиаратә коллективқәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи. Ахәылԥаз апрограмма сааҭк азыԥҵәан. Ахәыҷытә ансамбльқәа Абаза, Иааирума, ашәаҳәаҩцәа Хьыбла Мықәба, Мана, Ильда Кәычбериаԥҳа, Авто Канџьариа, Сатика Кәыбааԥҳа уҳәа асценаҿы гәахәарыла иқәгылон. Урҭ жәҩахыркны ирывагылан аҟазара знапахьы иаазго ахәыҷқәагьы. Акәашаҩцәа ракәзар, еснагь еиԥш иахьагьы асцена ҭдырцәажәааит. Афилармониа ахыбраҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иаабац иреиԥшымызт, иара агәыҳалалра иазкын. Хаҭала Леа Адлеиԥҳа ацхыраара лыҭаразы ауп изеиҿкааз. Агәаҳәара змаз зегьы ахәылԥаз ахь инеир рылшон. Убри аан досу илшоз аԥара акәалаԥ иҭаиршәыртә еиԥш алшара иман. Иара ықәыргылан азал аҿы асцена иазааигәаны. Агәыҳалалратә концерт аиҿкааразы ахшыҩҵак лызцәырҵит Рамина Заде. Иазгәаҭатәуп ахәылԥазқәа шымҩаԥгаз Аҟәеи Гәдоуҭеи. Леа Адлеиба ачымазара бааԥс шлымоу Аԥсны иқәынхо зегьы ирдыруан. Аԥара рацәаны изыргеит ажәлар, аха уеизгьы хәыҷык аанхеит. Ҳаргьы артистцәа, ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа иаҳҭахуп ҳлыцхраар. Убри азы имҩаԥаҳгеит Гәдоуҭа аконцерт, иахьагьы абра Аҟәа ҳаизеит. Уи, хымԥада, ипроблемоуп зегьы рзыҳәан, избан акәзар, ауаҩы дзықәшәо издырӡом, иахьа аԥсуаа ҳаивагылан ацхыраара раҳҭароуп. Ари аидеиа сара истәызаргьы, иахьа ашәа зҳәо, икәашо рџьабаа дууп, рџьабаа алоуп, убри азыҳәан уи дара рыда иаҳзымҩаԥгаӡомызт. Убри азыҳәан, нас, аидеиа зегьы ҳара иаҳтәуп ус. Аиԥш зеиԥшу агәыҳалалратә хәылԥазқәа ҳтәылаҿы ирацәаӡам, иҿыцу аԥшьгарақәа ирхуԥхьаӡалар алшоит. Уи аганахьала аларҵәара макьаназы ихьысҳауп. Зашәа хаақәа рыла иқәгылоз артистцәа иазгәарҭон, досу агәыҳалалра ааирԥшыр, иалшап зыбла разқәа аԥсҭазаарахь илымоу абзиабара знубаало Леа лыхәышәтәразы иаарласны иақәнаго аԥара аизгара ҳалшап ҳәа. Агәыҳалалратә хәылԥазы иалахәын аԥшқа лаби лҭынхацәеи. Ҳәарада, агәыҳалалтә концертқәа ҳхы рылаҳархәуеижьҭеи уажәы акәӡам, нахьхьи аахижьҭеи ирылаҳархәуеит. Гәахәарыла исыдыскылеит, избанзар сара исылшо акрыҟазар Леа хәыҷ лзыҳәан акагьы сеигӡаӡом. Сара сеиԥшра акәашаҩцәа рацәаҩуп, ашәаҳәаҩцәа иҳалшо ахәыҷы ҟаҳҵароуп, ҳаидгылароуп, абзиабабара ҟалаат Аԥсны, ҳара-ҳара ҳаихӡыӡаауа убыс ҳҟалар сҭахуп. Сегодня мы все здесь собрались, чтобы сделать одно общее доброе дело для маленькой девочки Леи Адлейба. Очень рада, что в такие моменты наш народ, абхазские артисты и все, кто могут ей помочь, встают воедино, и наш народ правда един. И это можно заметить, потому как в такие тяжелые моменты мы все встаем вместе и хотим помочь этому ребенку. Аԥсуаа есымша еицхыраауан, ари дхәыҷуп, ҳалмыцхраар ҟалом, акы ҳара иҳалшо ахәыҷала ҳлыцхраарц ахәыҷқәа ҳаман ҳааит, агәабзиара лоуны, дманшәалан Анцәа дааишьҭааит, аизҳара Анцәа илеиҭааит. Находимся в очень хорошем настроении, потому что мы все здесь собрались для богоугодного дела. Мы все собрались ради маленькой девочки Леи Адлейба, и мы очень надеемся в кратчайшие сроки ей помочь. И не только мы, а вообще в целом вся наша страна. Мы это не первый раз делали, не первый раз доказываем, что вместе мы можем помогать людям. Леа хәыҷы уажәоуп илашоу, иҭбаау аԥсҭазаарахь ашьаҿақәа аҟаҵара даналага. Уи иацу аԥшӡареи ахаареи лымбац, лықәлацәа реиԥш дыччо, дыхәмаруа дҟаларц ахәышәтәырҭақәа рҿы акәымкәа, лыҩны лашьеиҳаб ивараҿ илызҳаларц азы 27 миллион мааҭ аҭахын. Иахьазы згәыҳалалу ауаа ирыбзоураны иаанхаз миллионк инацны ауп. Мы собрали уже практически всю сумму, и на сегодняшний день осталось собрать чуть больше 1 миллиона рублей из 27 миллионов. Я думаю, что это мы должны поаплодировать каждому из нас, нашему милосердному, неравнодушному народу, потому что у нас есть определенное свойство, качество, что в трудные минуты мы всегда объединяемся, и мы не оставляем никого в беде. Гәдоуҭеи Аҟәеи имҩаԥгаз агәыҳалалратә концертқәа ирыбзоураны еизган 115 270 мааҭ. Ҳаидгылан агәыҳалалра ааҳарԥшыр иҳалымшо арбан? Леа лыцхрааразы аинформациа шәоурц шәылшоит агәыҳалалратә фонд «Ашана» асайт аҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.